Республикӑмӑр пурнӑҫ йӗркине тепӗр уяв чӑваш тӗррин кунӗ кӗчӗ. Авалтан пыракан халӑх йӑли-йӗркине, ӑсталӑхне мӗнле упраса пырас пирки ӑстасемпе тӗпчевҫӗсем тӗрӗ музейӗнче пухӑнса калаҫрӗҫ. 97 ҫул каялла Чӑваш Енре Паха тӗрӗ ал ӑсти промыслисен фабрики йӗркеленнӗ. Паян вара ҫак фирма япалисене тӗнчипех лайӑх пӗлеҫҫӗ. Авалтан упранса ҫирӗпленнӗ алӑҫ йӑлисемпе хавхаланса тунӑ тумтир, кил илемӗ, парне чӑваш чунне те, урӑх халӑх ҫыннине те пӗрре курса хӑй тыткӑнне илет. Тӗрӗ музейне пухӑннисем фабрикӑра вӑй хуракансем те, хӑй тӗллӗн ӗҫлекен алӑстисем те малалла мӗнлерех утӑмпа тата хӑш ҫулпа утмалли ҫинчен сӑмах хускатрӗҫ. Наталья Посынкина директор хальхи тумтирӗн ҫӗнӗ коллекцийӗсемпе паллаштарчӗ тата аталанмалли майсем ҫинчен каларӗ. Ун ҫумӗ Маргарита Павлова ӗҫ-пуҫ мӗнле пыни тата тӗрленӗ ҫӗнӗ тумсен пуххисене кӑтартса ҫӳрени пирки сӑмах хускатрӗ. Фабрика хутшӑнакан тӗрлӗ куравсен географийӗ Байкал хӗрринчен пуҫласа Мускавпа Питӗр таранах. Куравсенче эпир пӗрле, паха тӗрӗпе пӗрле. Эп хама хам паха тӗрӗрен уйрӑм тытма пултараймастӑп. Пӗр-пӗринпелен эпир ҫаплах ҫыхӑну тытатпӑр, пӗр-пӗринпелен эпир калаҫатпӑр, пӗр-пӗринпелен канашлатпӑр мӗн тумаллине, ҫӗнӗ ҫӗнӗ эрешсене вӗренетпӗр. Хӑнасем чи пултаруллисене хисеп хучӗсемпе хаклӑ парнесем пачӗҫ. Чӑваш патшалӑх канашӗн ертӳҫи Альбина Егорова иртнӗ 30 ҫулта хуҫасем уйрӑмах улшӑнса тӑчӗҫ пулин те чӑваш тӗррине упраса хӑварма вӑй ҫитертӗмӗрех терӗ. Чӑнах та паян фабрикӑна тӗрӗ валли укҫа тума май параканни ӗҫ тумтирӗ. Тӗрлӗ ӗҫ тума тӗрлӗ япала тӑхӑнмалла. Авалхи йӑлапа ҫӗр сухалама арсем те, арӑмсем те тӗрӗпе илемлетнӗ ӗҫ тумӗпе тухнӑ. Ҫавна кура ӗҫ тумтирӗ ҫине фабрикӑра урӑх куҫпа пӑхма тытӑннӑ. Тата паха тӗрӗре халӑх ансамблӗсемпе паллӑ солистсем валли сцена ҫине тухма капӑр тумтир хатӗрлеҫҫӗ. Культура министрӗн ҫумӗ Елена Чернова илемлӗ тумсем артистсене тӗнче тӑрӑх чӑваш ӳнерӗпе тӗлӗнтерсе ҫӳреме май пани ҫинчен каласа пачӗ. Раҫҫейри тӗрлӗ облаҫра пурӑнакан чӑвашсем тӑван енпе ҫыхӑну тытма май хӑйсем патӗнчи пултарулӑх ушкӑнӗсем валли паха тӗрӗре чаплӑ костюмсем ҫӗлеттерни те ырӑ йӑла терӗ Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ Анатолий Ухтияров. Халӑх искусствин паллӑ тӗпчевҫи Геннадий Иванов-Арков пухӑннисене паха тӗрӗ йӑлисене аталантарса пынӑ Екатерина Ефремова пултарулӑхӗн тытӑмӗсене аса илтерчӗ. Директор ҫумӗ Маргарита Павлова шкул ачисене тӗрӗ ӗҫӗпе кӑсӑклантарса хавхалантарма ӑмӑртусемпе куравсем ирттерни ҫинчен каларӗ. Халӗ ҫак ӗҫе студентсене явӑҫтарас пирки шухӑшлаҫҫӗ. Пухӑннисем чӑваш тӗррин кунне уяв йӗркине кӗртни тӑван культура аталанӑвӗшӗн пысӑк пӗлтерӗшлине палӑртрӗҫ. Пур ҫӗртре те эпир хамӑрӑн вот ӑсталӑхпа мастер-классем ирттерсе халӑха паллаштаратпӑр чӑваш тӗррипелен. Питӗ нумай уже алӑпалан тӗрлеме кӑмӑл тӑваҫҫӗ ҫынсем. Халь вӗренесшӗн питӗ нумай. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Александр Осипов, Семен Антонов.